Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, sente triste tanba ninia ofisiál ida envolve iha atividade arte marsiais. Falur hato'o sentimentu triste ne'e bainhira abertura semináriu nasionál, sábadu loron 1 fulan Fevereiru tinan ne'e. Falur husu atensaun ba militár sira hotu, liga ho ofisiál ida ne'ebé sai treinadór ba prátika arte marsiais ne'e. No instituisaun F-FDTL sei hasai ofisiál refere husi vida militár, tanba nia kontra regulamentu disiplinár militár nian. Husu atensaun ba militár sira, ha'u triste tan, ohin dadeer-saan ha'u simu informasaun ida, dehan señór ofisiál ida ne'e mak hakarak sai treinadór arte marsiais. Arte marsiais. Imi atu sai profesór, atu sai treinadór, atu bá ne'ebé de'it, só Xefe Estadu Maiór Jenerál autoriza mak bá. Todo aquele que toma iniciativa por trás é procesado, ha'u bele ko'a hasai nia husi forsa sem problemas. Estão a ouvir? Sim ou não? Sim. Imi atu bá arte marsiais, atu bá profesór, atu bá saida de'it, imi tenke ho autorizasaun Xefe Estadu Maiór Jenerál nian. Mas kuandu imi halo keta husi kotuk, você não é leal para a instituição. Ha'u duni saida de'it. Kuandu é prosesadu, duni saida de'it. Ne'e publikamente ha'u hatete ba iha imi hotu para ficar a saber. Porque ohin ha'u simu informasaun husi via kredivel, katak imi, iha ne'e ofisiál balu ka sai instrutór ba iha arte marsiais. Ne'ebé, ficam avisados sobre. Quem avisa, amigo é. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.